Mae dod i weithio a byw yng Nghymru yn gam sy'n newid bywyd. Nid yn ymwneud â dim ond dechrau swydd newydd. Mae'n ymwneud â lliwio diwylliant newydd a system newydd. Dyna pam mae'r gefnogaeth rydyn ni'n ei chynnig yn y dyddiau cynnar hynny a thu hwnt mor bwysig. Fel rheolwr, rydych chi'n chwarae rôl hanfodol wrth gefnogi cydweithwyr rhyngwladol i integreiddio i'r tîm. Dylai rheolwyr gymryd amser i ddeall cefndir pob cydweithiwr, cymwysterau a dyheuadau, ystyried sut y gellir cynorthwyo ei datblygiad. Fel gyda phob aelod newydd o'r tîm, mae ymsefydlu yn bwysig. Ystyriwch cyfeiriadau i'r GIG, cyflwyniad i gysylltiadau allweddol, strwythurau a rhannau eraill o'r sefydliad. Neilltuwch gyfaill, rhywun hawdd mynd ato sy'n gallu cynnig cefnogaeth a chymorth anffurfiol ac ateb unrhyw gwestiynau o ddydd i ddydd. Creu diwylliant o amrywiaeth, cynhwysiant a thosturi. Annogwch tîmau i fod yn fwy chwilfrydig, mwy deallus a mwy pharchus. Gwiriwch os ydy'r yn rheoledd nid dim ond ynglyn â gwaith, ond ynglyn â sut mae pobl yn ymgartrefu. Gofynnwch gwestiynau agored. Gwrandewch yn weithredol a gweithredwch ar adborth. Cefnogwch iechyd, lles a gweithio hyblyg gan hyrwyddo mynediad at adnoddau. Ochr yn ochr â rheolwyr, rydym i gyd yn chwarae rhan wrth helpu cydweithwyr rhyngwladol i deimlo i bod yn cael eu cefnogi'n dda. Byddwch yn groesawgar, deallus, tosturiol a charedig. Cynigiwch fod yn gyfaill, darganfyddwch fwy am ei diwylliant a gofyn sut maen nhw'n ymgartrefu. Pan mae cydweithwyr rhyngwladol yn teimlo i bod yn cael eu croesawu, eu parchu a'i cefnogi, maen nhw fwy tebygol o aros a ffynnu. Gyda'n gilydd, gallwn adeiladu GIG lle mae pawb yn perthyn a phawb yn cael ei gwerthfawrogi. Eisiau dysgu mwy? Mae yn Pecyn gweithredu Gwella Cadw Gyda'n Gilydd yma i'ch cefnogi.